Le, Hmarkhawmawi ni sai hnai deu hoi a vawisun hin. A lawm khawp el a. Amiruokchu, 117 chen chen Pathien ṭhuoina zarin hi Hmarkhawmawiin 117 ei tlung thei hi nuom um ka ti tak zet el a. Vawisuna program organizing committee hai, a hmasa takin ei headman le khawtlang ṭhuoituhai. Chu el khela, hi program-a hung ṭhang, ei guest of honour inzaum takhai, functional president le kohran tienga ei rawngbawltuhai, le zirtirtu inzaum takhai, le khawsung mipuihai rengin, Hmarkhawmawiin kum 107, kum 107 ei tlung thei leiin, hmasa takin rengin chibai ka buk cheu ni raw se. Le tuta ṭum program hin ei headman inzaum tak khan a hung hriet fuk naw el a. Lawm um ka ti a, amiruokchu, a hma khan voi khat chu koin ka um ta. A remchang maw, thei maw a tu khan chu. A ṭha le maw ni. Pathienin hun ṭha mi pek a hi. A lum hle khawma, vawisun chu ni khat chau program an leiin, ei veng program hi. Chuleiin chun ei lo ṭhang fan fan kha dingin ei infiel sien la. Kei chu hun sawt lem chu hmang naw ka ta, ka hnunga hai hi an hung hmang sawt an thei a. A san chu state dang inthawka hung an ni leiin hril ding khawm tam tak nei an ta. Eini chu ei hmu zing lei khan. Chuong chun kei hun hung hmang sawt tum naw ka ta, anni kha an ken lem sien la. Le, tuta ka hril ta angin, ei program ding hin fielin ditsakna ka chang ve a. Amiruokchu, kei tak, ieng leia mi fiel am ning a ta ti hi, lungril an vang nasa khawp el a. Lo phur hlein, khang khan program hai kha lo sie awngin lo, program hai kha lo hun buotsai. Amiruokchu, a tawp el khan, buoinain a hung nang a. Ei unau saw Borkumpi laia Manipur tienga raltlanhai harsatna an tuok lei khan, khang khan office tieng fe ding khan an hung ti a, zani khawm sun ni tlak Lakhipur lai vel khawm kan um a. Ka hung thei ta naw ding ang khan kan ngai a. Ei headman pa khan phalam deu an ka hril a, amiruokchu ama khan an nawk inlan pek khawm a hung inla, ei program hi a sawt inṭhang naw khawma ti kha, ama khawm khan hung fiel lawm lawm a. Chuong zat kha chun kei khawm chun Pathien remruot khawm ning a ta, vawisun hin ka hung ṭhang thei a. Vawisuna ka hung ṭhang thei hin a bik takin lawmthu ka hril nuom a hi. Hma khata hung dan a um hlawm naw a, vawisuna ei program hin hung lang chu kei chu ka hung tlung naw ding. Chu chen khawmin lampui khaw lam lo um ka ti a. Amiruokchu, ei GP-a, ei tu taka ei ṭhuoitu ti lei ti, Muolhoi tienga Abraham, ama hi ei hriet vawng a, mi la zuk ngir sien la ka nuom leiin zuk ngir sien la ṭha ka ti. Ama hin a mi hungpui a, lampui hai kha, khang khan a lo hriet a, khang khan tuipui tieng kan hung a. Ei hun kha hun taka kan hung nang thei naw leiin poi ka ti khawp el a, inphalam um khawm ka ti a, amiruokchu in hriet thiemna ei ngen a, in mi lo nghak ṭawk ṭawk a program hun taka ṭan naw inla khawm, ei program hai ei hmang thei thei leiin, lawm um ei ti a, khawsung ṭhuoituhai chunga a bik takin lawmthu ka hril nawk sien la. Chun ei hril ta angin ei veng hi kum 107 chen chen ei tlung hi, kum 100 centenary khan chu lunghai chu ei phun ngei ring um a, ei phun a maw, ei phun tum ring. A san chu, sawrkar ngai khawm kum 100 hai chu a lo sawt an ta, an history pakhat, an ni tia century pakhat hai dam chu. Chuleiin chun nikum khan Assam Darshan hnuoia state sawrkarin, Assam state sawrkarin, khawtlang ta dinga community hall khawm ni sien la, biekin khawm ni sien la, khang khan lakh 15 pei pek ding khan, nikum khan a lo innghat a kha, tuma khan ei inhriet pawh naw amanih ni lo a, ei ṭhuoituhai chu ka lo hril hriet chun ka hriet a. Lo, khang a lunghai lo phun kha lo hre inla chu, tuhin a list a suok a. Khawtin hin lakh 15 ṭhangpuina, kum 100 tling ta hai po chun an hmu ti kha ei hmu ta. Amiruokchu hi kawt sawrkarin hung hawng nawk ei beisei a, a lo hawng nawk pal a ni chun, ei ṭhuoituhai, ei headman a bengvar bawk a, ei headman hi ei ti ta angin, kan insang bek naw, amiruokchu ama khawm an thak ve khawp el a. Ei minister tuta MLA pa khu, Voi thum lai zet personal tak khawma ama khawma ei khawtlang ta dingin ei khang khan an hmupui a, nasa takin scheme hai lak lut dingin hma lang zing leiin ei headman hi chung chun inpak um ka ti tak zet el a, ei vang le khawtlang mi khawma hieng ang headman inpe zo tak el, chung chun bengvar tak el ei nei hi ei vang nei niin ka hriet a. A san chu hung lai vela a hung chang hai khun, ei MLA pa khawm khun, a san chu Hmarkhawmawi hi a hriet ve tho a nih. Kilometer i bang le, ti hai le, in chena mana, Lakhipur-a inthawk ti hai khawm. Hi vawisun khawm, kilometer 500, 600 vela inthawk khawmin ei program hmang dingin an hung a, hi ngai hi ei chu ngaituo chun social media khawm an lo hriet vong lei hin, tulai chu a lo ngaina ve hlak a chu MLA pa hin, MLA a fe chang hai khawm hin, khang khan, nasa takin, kawt a lo, ama khawm a lo hawng hle hlak a, ei veng ta ding hin, ei headman pa hmalakna hi sawt naw te chu ra hung suok ngei ding a nih ti chu vawisun ni hin, a bute angin hril thei naw inla khawm, khang khan a thu ruok chun chu kei khawma ka hrietpui a. Nasa takin hma lak lei hin ei veng hi hma ei sawn hrat hle ding a nih ti chu kei khawm ka zuk ring lei hin. Chuong zar pei chun ama le khawm hi inhlawp pei a. Hi vawisun ni hai khawm inhriet fukin kei um a. Ei ti tak angin, ei veng kum 107 ei tlungna program hai ei hei hmang thei el hi. Hma tieng pei khawm hi ang vawisuna ka ring mek a ni phur a. Ei veng kan hung lut a khan ei zuk en a. Ei phur tlang hle ni khan ei hriet a kha, nakie khawm khan ṭhuoitu pa kha, khang khan mipui hung suk hlim a. Khang ang kha, a hnung tieng a zuk ka zuk en le barefoot a ti khan ziek a. Ama kha hming kha a ni naw ding reng ra insuo kha ni naw ding reng a ta. Kha le khan ama ang khan ra insuo thei vong la ti chu vawisun hin kei nuom a. Quality nei ṭha khawp el a. Khang khan hma tieng pei khawm ei program hai le, ei lai vela hnam ta ding khawm ni sien la, anni hai ang hi ei la hung poimaw pei ding a nih ti chu, kei khawma ama chu te khawm lo um ka ti le ka zuk suklang sa ni sien la. Ei nu ta angin hun kei chu ka hmang sawt tum naw a. Hril ding lam chu ka haw a, amiruokchu ei ti angin, ei inthungna ei zuk en chun, khang khan a hnung lei hin harsa khawm ei ti ka ring leiin, ka hnunga ei ṭhuoitu inzam tak tak haiin an hung hril ding a na. Chun vang nei kan ti a hi ei GP ṭhuoitu hmasa tak, GP President, a naupa niin ka hriet a mai maw. Anni hai le hieng lai hmuna kan hei hmu thei hi lawm um ka ti a. Chuleiin chun ei GP hi, ei ti angin, Hmarkhawmawi hi, eini Lakhipur, Lakhipur in lo Barak Valley-a ding chun ei GP sukhringtu pakhat ve an lo ni a. A bul ṭantu an lo ni lei hin. Chuleiin chun ka ngaina em em a. Ei GP ta dingin thei tawpin tu khawmin hma ei hung lak zing ni ti hi ei headman khawma mi hril hriet tak lei hin. A san chu eini Hmar mi hai ei tling theina GP pakhat um ve sun a ni lei hin. Hi kawng hin ei ṭhuoitu hmasa haiin an lo bengvar a, khang khan lampui ṭha tak el mi lo siem pek leiin, anni hai khawm inzana insang tak vawisun ni ei hei pek a. Chuleiin chun ei ṭhuoitu hai khawma theinghil loin, ei GP ta ding khawma thei tawpin hma ei lak tlang seng dingin vawisun ni ei infiel ni sien la. Chu khela hi vawisun ka hung a, ei hril ta angin kei chuong anga nina nei kan naw leiin GP tieng ni le, a politics tieng khawm ni sien la. Kha lei khan vawisun ni hin iengpo khawm ni sien la. Ei program le inzawm hin kei khawm chibai bukna tiin, lawmte nakie khan ei hotuhai khan dak bawm an hung sem a. Amiruokchu an dak bawm kha ni lo, kei ka dak bawm ngei anni hin inhlan ve ka nuom a. Chu chu kei khawm voi tuta ṭuma ei program-a kut ka hung rawl ve theina le chibai ka bukna cheu ni sien la ti chu kei nuom chu chu inhlanna nei ka ta. Kei ka hun ka hmang zuol ding ni sien la ṭha ka ti, ei headman an lo ei hotuhai pakhat tak hung ngai sien la chu chu thilpek chu inhlan ka ta hi hi, corruption ṭhak ṭhak lo, sum thienghlim kei a hlaw suok ngei kan hlan ding ti chu kan hril sa ni raw se. Ka hun ka hmang ni raw se, ka lawm e.